Chis, ¿cómo están? Soy la señora Águez, ¿se acuerdan de mí? Bueno, seguramente que están pasando días en casita, cuidándose, jugando con mamá, con papá, con los hermanitos, los que tienen hermanitos. Bueno, y yo acá en casa también trabajando para ustedes y buscando una linda sorpresa. Busqué en mi biblioteca, que es la que tengo en la pieza de los peques, de Felipe, de Lorenzo y de Bernabé, que son mis hijitos, y encontré un tesoro. Un librito, miren acá, que tiene los sonidos de la granja. Ustedes que están descubriendo los animalitos de la granja. Bueno, este libro tiene sonidos y también tiene una linda historia. ¿La quieren escuchar? Bueno, busquen un lugar cómodo de casita. Nos ponemos orejas de elefante. Miren acá, la señora les va a enseñar cómo ponerse orejas de elefante para escuchar mejor. ¡Oh! Gigantes tienen que ser, como son las orejas de los elefantes. Bueno, después, para estar bien atentos, la señora se pone antenas de caracol. Ahí, muy bien. Y por último, para ver mejor, los lentes mágicos. Ahí estamos. Ahora sí, preparados para escuchar la historia. Dice así, atención, Son las 6 y ya amanece. ¿Cuántas veces canta el gallo? 13. Las gallinas y los pollitos se despiertan despacito. Miren quién está acá. El gallo. ¿Lo escuchamos? Muy bien. El gallo canta. La gallina y los pollitos se van despertando. Muy bien. Bueno, la historia sigue así. Corre, corre el caballito, salta un muro y un carrito. Con la rana y sus amiguitos se refrescan un poquito. Miren quién está acá, el caballito. ¿Lo escuchamos? Con la rana y el patito, su amigo, se dan un bañito en el agua fresquita. Muy bien, corre, corre el caballito. ¡Ay, qué lindo estos animales de la granja! Viene otro animalito. Por la mañana, muy pero muy tempranito, las vacas tienen apetito, tienen hambre. Desayunan hierba verde y dan leche fresca y clara. Desayunan pastito y se levantan muy pero muy temprano las vaquitas. Muy bien. Ahí están las vaquitas, ya se despertaron para comer y para darnos la leche. Muy bien. Bueno, y ahora dice así. Una broma le preparan dos patos a su amiguita. Se acercan despacio a la rana que está durmiendo en su cama. Miren, los patitos llegaron. Uy, despertaron a la rana que estaba durmiendo en su cama. Muy bien, los patitos. Bueno, en la granja un corderito corre y juega en un campito. Miren cuántas flores y qué bonitos los colores. Las abejas muy contentas lo saludan muy atentas. Miren el corderito que está aquí, el corderito.
Muy bien. Miren el campito, las flores, las abejitas que lo saludan. ¿Y cuántos colores? Muy bien. Y llegamos al último de los animalitos de la granja. Dice así: retosan en el lodo, en el barro, los cerditos cariñosos. Tanto barro es un papelón. A bañarse, les dice el ratón. Miren quién está aquí. El cerdito. Muy bien. Los cerditos que se embarraron, se ensuciaron de tanto jugar y el ratón, miren, los mandó a bañar. Muy bien. Y así, colorín colorado, esta historia con sonidos se ha terminado. Escuchen por última vez. Miren, acá. El gallo, muy bien. A ver quién es este. Escuchen. El caballo. Ahora acá, a ver si adivinan. ¿Adivinaron? La vaca. Aquí. El pato. Bien. Escuchen ahora, ¿eh? El corderito. Y por último, los cerditos. Bueno, Polly, un beso enorme. Los extraño un montón, un montón, un montón. Tengo ganas de verlos porque seguro que se van haciendo grandes, van cumpliendo años y van aprendiendo cosas nuevas. Así que bueno, les mando un beso enorme. Prontito, prontito les hago otro video para que nos podamos ver. Los quiero, besos voladores. Sigan cuidándose, lavándose las manitos y estando en casa. ¡Mua!